Ni sa bula vinaka na wekaqu, o ni vakarorogo tiko mai ena porokaramu oqo na gauna. Au a sureti meu mai vakaraitaka eso na ka lalai ena vuku ni bula e curumi vata kei na noqu vakabauta ena loma ni noqu bula vata kei na Turaga ena vuravura oqo. Au veikidavaki raraba vei keda kece sara, ni bula, ni mata vinaka mai. Eda veikidavaki tiko ena yaca i Jisu, ka da vakabulataka tale tiko ga na Kalou na Yalo Tabu ni tiko vata kei keda ena yakavi nidai. Au sureti keda meda gole vua na Kalou ena masu. Keimami lako mai vei kemuni na Kalou ni keimami vakabauta sa tiki ni neimami veiqaravi e vuravura oqo, me keimami vakadewataka tiko na nomuni matanitu. Ia ni rawa e dua na sala me keimami rawata ena kena vakadewataki ena porokaramu oqo na gauna, keimami sa vakarokorokotaki kemuni kina na Kalou. Ni qai vukei keimami ena yakavi edaidai, ena siga edaidai, vei ira era na rogoca na itukutuku oqo, kei ira era gadreva mera vakabulai ka ra vakaukauwataki. Ni qai veivuke kina na Kalou na Yalo Tabu me rokovi ka dokai kina na yacamuni. Bauta na porokaramu oqo kei ira na liga ni veiqaravi, keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Na yacaqu o Senimili Dreudreu Baisagale, au marama ni Naivucini, ena tikina o Nadaravakawalu, ena yasana o Naitasiri. Au susu ga mai na noqu vanua, tubu cake kina, au vuli cake ena koronivuli na Naivucini District School. Kau dewa mai ena koronivuli na Naitasiri Secondary, kau mai yabaki dua ga kina, kau gole sara mai ena koronivuli ni lotu ka e Nausori na Lelean Memorial School. E levu na veitabana au mai vakacuruma ni oti na vuli, kau mai tiko sara tiko oqo ena veiqaravi ena koronivuli ni vada ni turaga ka vakatokai na Methodist Deaconess College. Na noqu bula niu tubu cake mai, au tubu cake mai ena dua na bula susugi vakatagane. O keitou yalewa kece tiko na qase, neitou tubutubu e turaga dauteitei, e dairy farm, e susu manumanu. O ira kece na tiko mai yasana vei keitou mai Naitasiri era kila tu vavinaka na noqu itubutubu turaga. Dua na itubutubu dau cakacaka, dau sasaga. Keitou sa mani vaka tale ga kina o keitou. O yau oqo, au dabe toka oqo niu sa qase toka oqo, sa voleka ni 60 na noqu bula. O yau au dau tauri siviara. Me siviarataki na qele mai na bulumakau kei na ose. Au vakavinavinaka niu vuli mai kina, au vakavinavinakataka tale ga ni dua na ka ya e bolei au ena veimataka ni bera niu lako i koronivuli, meu cakava mada e dua na cakacaka ni bera niu kilai vuli. Kau lesu mai, kevaka se bau rarama toka na vanua, e dua tale na cakacaka e vakayacori. Tiki ni dua na noqu bula ni susu cake mai, e susugi au rau na noqu itubutubu meu tamata dau cakacaka, dau sasaga, meu vakatorocaketaka na bula me rawa. Ena loma ni lotu, na gauna au lai vuli kina ina koronivuli i Lelean, kau tekivu ena yabaki 1981, e sega ni gauna rawarawa. Baleta ni sa biu mai na koro, eda sa mai tiko vakararavi, eda sa mai vuli, ka vakatorocaketaki kina na bula. Ena loma ni noqu tiko ena koronivuli oqo, na Lelean Memorial School, na vanua oqo, au qai mai raica kina na Turaga o Jisu Karisito. Au qai mai ciqoma kina na Turaga o Jisu Karisito me noqu Turaga, a noqu iVakabula. Niu yacova tiko na ivakatagedegede ni fomu 5 na gauna ya ka dau dabeci kina na New Zealand School Certificate. Au vakavinavinakataka ni rawa vua me vukei au na noqu italatala ni koronivuli ena gauna ya, talatala Turaga Qase Levu Vakacegu Ame Tugaue, me vukei keimami na gonevuli me keimami rawata na ka e dodonu me keimami rawata ena ibole ka mission tale ga ni koronivuli. Seek first the kingdom of God. Ya na ka e sega vakadua ni dau yali vei au ena noqu dau vuli voli ena koronivuli mai Davuilevu. Ni vakacavari na vuli mai Davuilevu, au toso ena noqu sasaga meu vakatorocaketaka na noqu bula. Au mani sega ni rawa ni lako ena university. Au sasaga ga vakalailai ena so na vanua kau rawa ni vukei au cake kina. Au curuma na volunteer, American Volunteers, na cakacaka ni kena o ira dau lako mai ra vukei keda meda sasaga tiko ena kena vakatorocaketaki na noda bula. Ka vaka tale sara ga kina na noqu lai vuli ena dua na koronivuli ka vakatokai na Pacific Secretariat School. E dau vulici kina na cakacaka vakavale-ni-volavola, typing, na kena veimataqali kece ga. Talei na toso cake, talei na vuli, talei na sasaga, levu na ka vakatorocaketaka kina na noqu bula. Ia, e sega ga ni cegu na noqu bula baleta ni noqu takete au vinakata i lomaqu i loma meu qasenivuli. Mai yaco e so na ka ena loma ni noqu vuvale, ena loma ni vuvale nei tamaqu. Ka vakayali kina na nona bisinisi. Ka vakavuna tale ga kina na kakamusumusu ni neitou vuli na gone. E sega ni vakayalolailaitaki au. E vukei au meu tamata kaukauwa. Au mani lako kina i na koro, ni sa kamusu na ivurevure ni kena sosomi tiko na icurucuru. Au sasaga mai na koro. Noqu sasaga mai na koro, na ka e tukuna na noqu itubutubu turaga, qarava vakavinaka na Kalou. Keitou mai qarava yani vakavinaka na Kalou vakavuvale. Rau na noqu qase, keitou le va na yalewa, ratou le tolu na tagane. Keitou sasaga sara vakaukauwa ena veitabana eso me keitou sasaga tiko kina. Au qai raica e dua na matanikatuba. Oya na lotu meu sasaga cake kina. Sega ni qai katuba vou vei keitou ena neitou vuvale. Baleta ni sa vakatawa oti tiko mai rau na noqu qase, rau na noqu, ratou na tubuqu, ratou kaulotu tale ga. Au sa mani sasaga meu curu kina. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai, e sega ni rawarawa niu gone, au qai yalewa meu sasaga meu rawata na so na itavi ena loma ni lotu ena gauna ya. Ia e dua na tubuqu talatala qase vakacegu era sa yali yani, Nei Tavara Rokoliwa. Era sa qai vukei au ena nodra kaya vei au e dua na matacakacaka e rawa ni o curuma mo vukei iko kina, sa i koya na vada ni Turaga. Au sasaga mai, kau sasaga mai vakatolu, au rawata kece, ia na kena ikatolu ga au sa qai mai interview, au sa qai mai curu kina. Au via vakalekalekataka na vakasama oqo eke, na noqu vakaitavitaki au ena loma ni lotu, kau tekivu mai niu kila niu tamata vakabulai. Sega soti sara ni kaukauwa na yavu ni noqu toso tiko, dina niu sa tamata vakabulai. E sega soti sara ni kaukauwa na noqu sasaga meu torocake. Ia sega vakadua ni yali ena noqu vakasama ena loqu e loma na ka e tukuna tiko na iVola Tabu. O koya sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, me calata ga na nona kauveilatai ka muri au. E rau vosa tiko ga vei au na noqu qase, baleta ni rau sa raica tale ga na vanua au sa sasaga tiko kina meu lako kina. Ka talei mai na koro, noqu koro na iVucini, niu dau lakova na Sunday school ka mani yaco meu bolei, meu qasenivuli ni wilivola ni Siga Tabu. Au qarava tale ga na cakacaka ni kena nodra qaravi na gone, na preschool teachers. Na kena sasagataki meu raica mera tubu cake na gone ena nodra sasaga, ena sasagataki mera rawata e dua na ka, ya na ka e tara na yaloqu. Tara sara ga na yaloqu meu raica me ra vukei na lalai mai na vanua au veiqaravi kina ena loma ni Sunday school kei na loma ni preschool se na kindergarten. Niu raica na sasaga oqo kei na gadreva na yaloqu meu vakatorocaketaka na nodra bula na gone, ka tiko tale ga yaloqu meu vakatorocaketaki au. Sa mositi au meu sasaga meu vakatorocaketaki au tale ga vakayalo. Kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko ena yakavi edaidai, e sega ni rawarawa na kaba cake. Kevaka o vakataki au tiko ena gauna oqo, kua ni lule, kua ni vucesa, kua ni moce. Qori na ikabakaba vinaka sa vakarautaka tiko na Kalou vei iko. Toso cake. Kevaka o gadreva na veivuke, era tiko na noda italatala, noda ivakatawa, so noda ivavakoso kaukauwa, da veivuke kina. Ira e rawa ni ra vukei keda, me ra vakaukauwataki keda, me ra vukei keda me da rawata na ka e dodonu me da rawata. Ena 1987 au mai rawata kina na noqu dauvunau. 88 au qai curu mai na vale, na vuli vada ni Turaga. Na siga, kemuni na veiwekani, na siga au rawata kina na noqu dauvunau. Era turaga talatala tiko kina mai na noqu tabacakacaka na ivukevuke ni liuliu ni koronivuli mai Davuilevu, Talatala Senimoli, Mesulame Senimoli. Sa dua na ka na marau ni yaloqu na noqu vakavinavinaka vua na Kalou niu sa rawata meu dauvunau, meu tukuna na vosa ni Kalou. Dua na ka na noqu sasaga meu nunuva na vosa ni Kalou. Veisiga meu wilika, e dua na ka vou e lako tiko ga mai vei au na veigauna kece. Niu se gone yalewa, kau sa sasaga meu kila na vosa ni Kalou. Au a sega tu ni kila, a iVola Tabu e kau ga Siga Tabu e valenilotu lesu mai. Dina niu sa soli bula mai Davuilevu, so ga na gauna au veilecayaki tu, au lako tu. Ia niu sa mai ciqomi Jisu kau sa mai kila na ka e dodonu meu cakava, au sa marautaka sara ga. Niu sa mai rawata meu dauvunau, e so tale ga na gauna au dau vaqara e so me ra vukei au. Ni gauna au dau vunau kina, e dua na tuakaqu e vuli tale ga, keirau vuli vata mai Davuilevu, qai dau vinakata me vukei au, me tukuna tiko vei au, qarauna na domomu, qarauna na ka qo, qarauna na ka qo. Au vakavinavinakataka, rogoci na vakasama ya, ni ra vukei au meu rawata tale ga na vanua e dodonu meu yacova. Niu sa curu mai ena vuli vada ni Turaga ena 1988, au sa vakavinavinakataka na Kalou. E qai mai vakarabailevutaka na noqu vakasama. E dua na ka e bolea na noqu bula niu gona mai curu mai kina vuli vada ni Turaga. O Sainimili koya dabe toka qo, e sega ni bau curuma e dua na koronivuli lotu me bau, na circuit school, se dua na koronivuli vaya me bau vulica kina so na ka vakaivolatabu ni bera ni qai lako mai vuli vada ni Turaga. Qo na vuli vakadodonu sara tu ga, veitarogi, lako mai. E dua na ka e bolei au i koronivuli ena veigauna kece, na gauna mai vuli kina, vei keda eda tiko qo. Vei kemuni o ni sa vuli tale tiko ga, na ka e bolei au, niu raica na nodra kila o ira e so na veika era kila na gauna ni vuli keimami dabe. So na gauna au galu voli ga na vanua au dabe toka kina niu kila niu sega ni kila na ka ya. E levu na gauna au dau moce tu na library. Na noqu gadreva meu vakatorocaketaki au. Au sasaga meu wilika. Levu ni vola au rawa ni wilika, meu rawa ni kila na ka e dodonu meu kila. Au qai dau veidutaitaka vata kei na noqu iVola Tabu. It was not an easy time. It was a struggling time. It was a torturing time. It was a time for me to see what I can do to develop and reach what God wants me to reach. E talei niu sasaga tiko, sasaga tiko meu rawata na ka e dodonu meu rawata. Ya na ka e tarai au kau sotava ena noqu vuli ni bera niu veiqaravi. Ia ni oti na vuli, qai sega ni dua na vanua e lesi, matai ni lesilesi, qai sega ni dua Meu lesi vaqo qai sega ni dua na vanua e tu. E sega ni kena ibalebale ni sega na vanua e caka kina na veilesi. E kena ibalebale ni sega na appointment meu lako kina. Au bolei keda ena yakavi edaidai, ena gauna oqo. E sega ni qai vakayalolailaitaki au na sega ni noqu ilesilesi. Au qai cuva tale vua na Kalou. Au qai masu, kau vakavinavinaka. Ena ika12 ni June, sega vakadua ni yali ena noqu vakasama, 12 ni June, 1992. Au masu tiko vua na Kalou, kau kerea vua na Kalou me dolava vei au na katuba, se vei na vanua, se cava e vinakata me vakaitavi, meu vakaitavitaki au kina ena loma ni nona matanitu. Qai vosa vei au na Kalou ena siga. Dau tukutukuni tu ga ni dau vosa na Kalou. Na dau wilika na nona vosa, dau vosa na Kalou vei keda. That night, 12 June 1992, God speaks to me. Rise and go to Reverend Apete Toko. There you'll find your destiny. Au vakavinavinaka ni masu. Ni o yalomu vinaka tiko vua na Kalou. Ni vinaka tiko na nomu toso. Veitalia mada ke o sega ni vuli vinaka. Veitalia mada kevaka se sega ni vinaka sara na nomu bula vakayalo. Ia na yalomu savasava kei na nomu vinaka vua na Kalou e toso tiko, o na rawata na ka e dodonu me rawata. Ya na ka e bolei au. Ni sega na noqu ilesilesi, au qai cuva vua na Kalou me vakatakila vei au na ka e dodonu meu cakava. Au qai lako vei Talatala Toko ena mataka ni siga tarava. Sega ni vakatara tutu. Ni qai tukuna na valenivolavola na siga ya ena nodrau bula na qase levu, turaga Talatala Manasa Lasaro kei Vunivola Levu Ratu Isireli Caucau. Cava me yaco? Meu sa cakacaka ena loma ni valenivolavola ni lotu ena tabana ni veivakalotutaki. E cakacaka veivakurabuitaki na nona veikacivi na Kalou. Meu veiqaravi ena ruku ni nona bula o Reverend Apete Toko vata kei dua na turaga talatala lako sara mai India, o Reverend Doctor Das. Talei na veiqaravi ena loma ni lotu. Ni o vakadeitaka tu ni kacivi iko na Kalou, o qai talairawarawa ena kena veiqaravi. Se vakacava na kena gatagata, se vakacava na veika e yacovi iko, se vakacava na lala ni taga, se vakacava na idreke i vuravura, ka donu tiko ga na yalomu mo toso tiko vua na Kalou, ena tadola tiko ga na katuba ni Kalou vei iko. E a e dua na ka e bolei au ni gauna e sega kina na ilesilesi, au qai cuva vua na Kalou. Qai vakarautaka na Kalou vei au na ka meu cakava. Au qai muria na kena sala. Au tiko vinaka. Yabaki 9 na noqu tiko ena loma ni cakacaka ni veivakalotutaki. Au veivakalotutaki ena loma local and outreach as well. E levu sara na ka au vulica, ka levu tale na ka au bauta kina, kau vakavinavinakataki ira era tuberi au ena cakacaka ni veivakalotutaki, era kauti au. Au vakatokai koya tu na italatala turaga Apete Toko me tamaqu ena cakacaka ni veivakalotutaki. E vukei au meu tubu cake, meu marama, tamata vakabauta kaukauwa ni lako vata kei na Turaga. Ena kena vakatetei, ena kena vakabulai na yalo. Vei keda na veiwekani eda tiko ena yakavi nidai. Sa talei dina, sa talei dina ni o soli iko mo qarava na cakacaka ni matanitu ni Kalou. Se cava na kena ivakatagedegede o tiko kina, cakava ena yalomu taucoko, mai na vu ni yalomu taucoko. Sega ni vakatara tutu se vakataotaka na Kalou na nona veivakalougatataki me drodrovi iko, me tarai iko. Au na sega ni madua meu tukuna eke. Gauna au tekivu cakacaka kina, baleta niu tekivu ena voluntary work, ena cakacaka ni veivakalotutaki. Soli tiko vei au 10 na dola me noqu ivodovodo tiko ga. Au ciqoma ena marau. Au ciqoma ena vakavinavinaka. Au toso tiko ga vua na Kalou. Me yacova ni sa qai vakadeitaka na lotu me dua na kequ isau. Baleta ni sega ni appointment ni koniferedi na vanua au curuma qo. Ia au vakavinavinakataka na Kalou vei kemuni na veiwekani. Na katuba e dau sogota na tamata e dolava na Kalou me vakaraitaka kina na nona kaukauwa vei keda, me vukei keda me da raici koya kina. Ena yakavi nidai, e levu na ka e curuma ena loma ni noqu veiqaravi ena loma ni veivakalotutaki. Dua na ka e bolei au na veisiko. Na veisiko ena veivuvale. Na veiyagoni vata kei na veitalanoa vata kei ira na lewe ni vuvale. Kakua ni beci ira o sikovi ira na kedra irairai, na nodra ivakarau, na rairai ni nodra vale. Kua ni beca. E dua na ka e vakarautaka tiko na Kalou mo curu yani kina, mo lai sarava me rawa ni vukei iko ena kena vakatorocaketaki na Kalou se na matanitu ni Kalou. Na cakacaka e sega ni cakacaka rawarawa. Au marautaka niu veiqaravi ena cakacaka tabana ni veivakalotutaki, levu sara na ka au cakava. Au vakadewataka eso na ivola, dua na ivola e dau vakadewataki, dau veivuke vei au o Saukuru, dua na turaga ni Nadi, qasenivuli vakacegu. Sa i koya na ivola ni wilivola ena veisiga na Loqi Tabu. Se vakatokai toka na vosa vakaperitania the Upper Room. Dau vakadewataki tale ga na ivola ni vula koya e lako tiko qo. Koya sa lako tiko qo. E a na ka au dau cakava toka i liu ena loma ni ciwa na yabaki au dabe tiko kina ena cakacaka qo. Kei na veika tale e vuqa, na counselling. E bolei au niu raica, niu rogoca, niu curuma e vuqa na bula dredre. Ia, meu musuka koso ga vakalekaleka. O ira kece qo au dau biuta ena noqu masu ena veisiga. Veisiga, veisiga, veisiga au dau masulaki ira. Se ra lotu vaKarisito se sega ni lotu vaKarisito, au dau masulaki ira ena veisiga. E vica na ka au gadreva meu vakaraitaka ena yakavi edaidai, na bolebole au sotava ena gauna ni veiqaravi. Niu kila niu sa tamata vakabulai, na ka e bolei au ena veisiga, sa i koya meu sotava tiko yani na standard ni Kalou ena veisiga kece sara ni noqu bula. To meet the standard of God. E au na standard ni Kalou au vakatoka meu meet-taka tiko qo. Kau sa tukuna oti na kena tiki ni Vola Tabu. Marika 8:34. O koya sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, me calata ga na nona kauveilatai ka muri au. E a na standard au biuta tiko kina na noqu bula mai na gauna ni veivakalotutaki me yacova tiko mai nikua. Au vakadavora toka i kea na noqu rula meu meet-taka tiko kina na standard ni Kalou vei au. E so na gauna e lutu, e so na gauna e vinaka, e so na gauna e sevu sara. Eda na vakila vua na noda bula ena veisiga. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou ni solia vei au meu tubu cake. Qo dua tale ga na ka au sotava ka bolebole tale ga kina ni noqu bula, na tubu cake ni noqu vakabauta. If you are one of the people listening to me tonight at this time, at this point in time, sometimes you will be challenged as your faith grows, as you want to come out into the light and to live Christ and to walk with Christ. Ena dau bolei na nomu bula. Kevaka sa yacovi iko tiko na gauna oqo, e yacovi au. Ia, au vinakata meu tukuna vei iko, kua ni biuta i ra na ivua oqori, kua ni lule, kua ni cakava kina e dua na ka. E so na vosa o na rogoca vaqo e rawa ni totouiwi na daligamu. Kua sara ni yalolailai kina. Ganequ, taciqu, vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, au rawa ni kaya, I have gone to the deepest. Me lai yacova ni galuvi au na noqu italatala qase, galuvi au na noqu principal, galuvi au na noqu italatala. But I continue because I know I'm doing the will of God. Ia na gauna e yaco kina i muri, ni ra sa qai kila na dina ni ka e tukuni tiko, era sa vakavinavinakataka ga na Kalou. Ena bolei na nomu bula. Dua na ka e bolei tiko kina na noqu bula, au e tiko vei au e rua na isolisoli. Au sega ni dau vakaraitaka. Ia au qai dau tukuna ga vua na tamata au sotava, ni sa tukuna mai vei au na Kalou, meu tukuna vua na ka e tukuna mai vei au na Kalou. E tiko vei au na isolisoli ni discernment. E tiko tale ga vei au na isolisoli ni veivakavulici. Dua tale ga na isolisoli e tiko vei au na tadra, niu raica na ka e vaka na raivotu, me vaka au kaya na gauna e vakaraitaka kina vei au na Kalou meu lako veitalatala. E a na ka e tiko vei au me yacova tiko mai nikua. E qai dau bolei au baleta niu dau lako yani meu vakadewataka vei ira e baleti ira na veika e vakaraitaka vei au na Kalou, era qai sega ni dau taleitaka. E a na ka e bolei au. Because I have the gift God has illuminated me with. I shared with those people whom God loves. Meu wasea vei ira na itukutuku e wasea mai na Kalou, so era qai dau vuki tani. E dau bolei au sara vakalevu vei kemuni na vakaisolisoli, ni vakayagataka tiko ga na isolisoli ni Kalou e vakaraitaka, e solia vei kemuni. Kua ni leqataka kevaka era galeleta mai se sega. Lako tiko ga. Baleta na Kalou e lomani iko, e lomani ira tale ga. Dua tale na ka e bolea, au gadreva meu vakaraitaka nikua na noqu saga meu vakatorocaketaki au ena noqu sega ni kila e levu na ka. E levu na ka au sega ni kila. Au qai dau vinakata meu kila. E au na sasaga meu vuli, au na sasaga meu lai vaki, meu kila dua na ka. Meu sasaga yani meu rawata meu kila. Meu vakaraitaka vakalailai. E so na ka au mai rawata tu qo, au rawata tiko ena noqu sasaga sara ga. Na noqu sasaga ga vata kei au meu rawata. E a na ka e dau bolei au kina na Kalou. O iko rawata. Iko rawa ni rawata. Na ka au qai sasaga meu kila, meu cakava, meu rawata. It comes out perfectly as the desires of my heart in faith God has given me. Vei kemuni na veiwekani o ni vakarorogo tiko ena yakavi nidai, na ka sa galeleta na lomamu ena nomu vakabauta, cakacakataka. Sega ni rawa vakadua ni sega, na Kalou ena qai vukei iko kina mo na rawata. E levu era dau beci, era dau veibeci tu ena rarama beka ni vosa ni marama, ni yalewa, o gone, o sega ni rawa, o iko lako mai colo. Baleta e levu na gauna au dau rogo tu, o iko na yalewa ni colo. Io, yalewa ni colo au lako mai lomalagi. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ni rawa ni vukei au meu yalewa ni colo, meu taga tiko ga i, lako tiko ga i cake, lako tiko ga i cake, lako tiko ga i cake. E rawa mai kina na ka. E rawa ni vukei au tale ga kina na Kalou. Dredre ni noda ciqomi kevaka eda vinakata meda vakaraitaka e dua na ka. Qo dua na bolebole levu. Ni da dabe ena loma ni lotu, dredre na noda ciqomi kevaka eda vinakata meda vakaraitaka e dua na ka. E qai sega ni ciqomi vakarawarawa. Ia na kena sala au sa vulica meu rawata kina, meu tiko vinaka tiko kina, meu loma vinaka tiko ga. Talei na loma vinaka. Meu loma vinaka tiko. Kevaka cava ni dua e vosa mai vaqo, se vosa mai vaqo, se tuki mai vaqo, se tuki mai cake, meu loma vinaka tiko ga. O ratou mai koronivuli ratou kila vinaka, so era vakarorogo tiko mai qo ra kila na noqu vakarau ni bula. O yau niu sega ni taleitaka dua na ka, I'm just coming straight to you. Au sa lako sara ga yani au tukuna vei iko, au sega ni taleitaka na ka qo, au vinakata na ka qo, au vinakata me vaqo. Na yaloqu ni sa oti ga ya, sa mai vinaka, sa mai caka tale tu yani na veidredrevaki kei na veiwali. Na bolebole e levu tale, dua na ka e bolei au ena noqu toso voli tiko na veigauna kece qo, sai koya na noqu vuvale. E sa mai yali na neirau tata vakaveitinani, na luvequ e dua ga, na gone yalewa sa lai vakawati. Au sa tiko voli qo vata kei iratou na vugoqu. na ka e bolei au, au vinakata meu vakadewataka ena siga nikua. Na ka e bolei au ena veisiga meu susuga na tamata me rawata e dua na ka, me rawa niu yali yani eke sa rawata o koya e dua tale na ka. E ya na ka e dau bolei au meu dau vakayacora vei iratou na vugoqu. O kila o ira na tiko na yasa ni noqu vale, era dau raica na levu ni tamata era dau yaco i vale va na veisiga. Dau bolei au meu vakani ira, meu solia na kequ kei na mequ, se mani vakacava, ke lala na noqu kovati, sega ni dua na ka vei au, meu solia tiko ga. Na vakatorocaketaki ni bula. Au gadreva me ra vakatorocaketaki tale ga kina o ira era sega ni bau tovolea tu na vinaka ni toso vata kei Jisu. Dua tale na ka au gadreva meu wasea ena yakavi edaidai ka au vakabauta ni vakalougatataki au kina na Kalou. Kau sotava tale ga kina na, au rawa ni kaya, bula marau e dina ni curumi na dredre. Na bula marau e dina ni curumi na dredre. Na ka au kunea niu kalougata kina, sa i koya na noqu qarava na noqu Kalou. Ni mai vakaraitaki vei au ena noqu gauna ni gone, me cava niu sa tu qo kau vakadeitaka that I am serving a living God. This is one of the greatest blessing ever shared in my life, and I treasure it until I die. E a na ka e au kunea niu ka vakalougatataki kina. Kei na kena ikarua ni ka au raica niu kalougata kina, niu lako tiko ena veisiga, niu yadra tiko mai ena veimataka, niu veitalanoa tiko vata kei ira na veiwekani, niu raica tiko ni tiko na tavioka i vale, niu raica ni tiko na masi mai vale. Qo na veivakalougatataki au sotava kau kunea ni dina tiko kina na noqu vakabauti Kalou. Me na qai yaco tale mai so na veivakalougatataki lelevu e rawa ni da na tukuna vakaitalanoataki. O yau na tukuna na ka au vakabauta ni ka lalai, kau raica, if I meet the standard of my living God, I will be able to be blessed with the finest of it, with the little of it, with the tiniest of it. Ia na ka au raica tiko, meu muria na noqu Kalou, meu kakua ni muria na lomaqu. Meu colata ga na noqu kauveilatai, ka muria tiko na noqu Turaga o Jisu Karisito me yacova na noqu mate. Na veivakalougatataki au mai sotava tale ga ena loma ni lotu, kau vakavinavinaka na veivanua kece au lako voli kina. Lai yaco mai Lakeba na noqu veiqaravi mai Ratu Mara College, noqu veiqaravi mai Kadavu Provincial School, noqu veiqaravi mai Lelean, noqu veiqaravi Dudley, noqu veiqaravi na yasayasa vaka-Ra, Jasper Williams High School. Dua na ka au marautaka vakalevu na veiwekani ni bula vata kei ira na tamata kece ga. Na veiwekani. Qo e dua na ka au kila ni vakalougatataki au kina na Kalou. Sa dina sara na ka e tukuna o Paula. Ni o sa biuta na nomu vale mo lako, na tinamu, na tamamu, na wekamu, na ganemu, na tacimu, era sa waraki iko tu mai. Sega wale ga ni o ratou tiko i vale, o ira tale ga era tu ena veivanua o iko na lako kina. Vei kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai, au sa bolea tiko na noda bula nikua meda raica, da kua ni vakalailaitaka na Kalou oqo. O yau, au rawa ni vosa tiko nikua me yacova na bogi mataka. Na ka ga au vinakata meu tukuna eke, na nona veivakalougatataki na Kalou, o koya mada ga vakataki koya, meda raica ni o koya e na noda kalougata. God is our blessing. Na noqu kalougata, dua tale na yasana e tiko mai vua na Kalou. Oti au qai veiwekani vata kei na nomu Kalou, qai veiwekani tale vata kei na tamata. Au sa marau sara ga vakalevu niu sotava ya. Mai sotava tiko ena nodatou valenilotu Centenary, Vuqa era tu e Centenary Church, au sega ni kilai ira. Ni gauna keitou sa mai vavakoso kina, sa dua na ka na kena totoka. Sa dua na ka na ka e marautaki. Ni da loma vinaka, ni da caka vinaka, oti ya da qai vinaka tiko vua na Kalou, ka tale ga kina vei ira na veiwekani. Talei vei ke, na talei e dua tale ga na ka au raica. Niu raica na nona veivakalougatataki na Kalou. Au na dau sega vakadua ni calata ena dua na siga, ena veimataka taucoko, meu wilika na vosa ni Kalou. Na mana ni vosa ni Kalou. O qai vakabauta, o qai cakacakataka na ka e tukuni kina. Au tukuna vei iko ena yakavi nikua, e rawa. Koya na ka e tukuna o Paula vei ira mai Filipai, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Jisu Karisito. E rawa kevaka wale ga o loma vinaka, o caka vinaka, o wilika na vosa ni Kalou, o qai cakacaka tiko na veisiga. Au marautaka na mana, na mana oqo. Baleta au vakila ena veisiga kece ga. Au marau, se au rarawa, na mana oqo e tu ga vei au ena veisiga kece ga. Meu tinia ena yakavi edaidai. Au na gadreva meu bolei keda na vakarorogo tiko ena yakavi nikua. E sega ni ka rawarawa na nomu vakaio mo lako vata kei Jisu. Au tukuna tiko dua na tikina ni bera niu qai mai vulica tiko ni se au sa vulica rawa tiko mai. Koya sa via muri au, e a na noqu standard au vulica. Koya sa via muri au me kakua ni muria na lomana, me calata ga na nona kauveilatai, ka muria na noda Kalou, se na muri Jisu Karisito. Dua na ka au gadreva meu bolea kina na noda bula, keda na vakarorogo tiko ena yakavi edaidai. Au kerei keda, au sureti keda meda tamata loma vinaka. Meda tamata loma vinaka ka lotu dina. Na loma vinaka, o na wasea, o na vakayadra, o na vakabula, kevaka drau veicudruvi, na oti, vosa lesu tale vei koya, se o text-taka tale vei koya, o vosoti au, o kerea me daru sota, dua mada na daru bilo, me daru bilo ti. Tamata lotu dina. Ni o sa lai lotu tiko, tiko e yasa ni vale e dua e sega tiko kena tapi, solia kena tapi. Kevaka e sega ni tamata lotu dina mo vukea e dua na gone, e vinaka me vukei ena nona bula. E tiko eso mai na koro, sa levu tu na nomu isulu i vale, vakadewataka vei ira. Koya sa sega ni rauti iko, vakadewataka vei ira. A na bolei ni cakacaka eda vakaitavitaki keda kina na loma ni lotu. Meda kakua ni kumuna, meda wasea. Au vakavinavinaka niu tukuna tiko qo vei keda na vakasama qo. Au sa vakayacora sara tiko ga i vale. So na gauna e tubu eso na ua voravora. Eda vakavinavinaka ni buli keda tiko na Kalou. Me vakataka na ka e vinakata. Dua tale na ka au gadreva meu veibolei kina na yakavi edaidai. Niu vakila ena gauna ni noqu tubu cake mai, 1987, me yacova mai nikua, na masu. Au rawa ni lai tiko i vale ni sili, au sili tiko au masu. Au toka i vale lailai au masu. Ni vosota niu cavuta na vosa oqo. Au lako tiko i gaunisala au masu. Au vodo tiko na basi au masu. Ke dua na ka, o ratou mai koronivuli o ratou sa kila niu sa tukuna ga ni vaqo dua na ka. Keu veivakavulici tiko, cegu mada, a mada na masu. Me tiki tiko ni noda bula. So na gauna au sa dabe toka ga, sega ni lako na, sega ni rogo na domoqu. Au sa dabe toka ga, au sa vakanananu tiko ga vakayalo vua na Kalou. Au bolei keda Meda tamata dau vakarorogotaka na veika ni noda bula vua na Kalou. Meda dau masu, meda dau masu. Ke kena ikuri, dreta mai na vosa ni Kalou me vukei iko. O yau, na noqu vakarau ni bula ena veisiga, niu sa sega ni wilika na vosa ni Kalou e dua na siga, sa tiko vakaca sara tiko ga na noqu bula. Meu na wilika, meu na wilika, meu na vakavodoki au kina. Me vodo mai vei au na vosa ni Kalou. Meu qai lako. Au sa qai kila niu sa qai kaukauwa. E a na ka au na veibolei tale ga kina vei keda na vakarorogo tiko na yakavi nidai. E dua tale na ka au dau sasaga vakalevu meu rawata. O yau tamata dau wili vola. Au dau wili vola. I'm a reader. Au na saga na veisiga, na veisiga, na veisiga. Meu na wilika e dua na tiki ni vola. Meu na wilika e dua na tiki ni vola. Saga mo develop taka tiko na nomu bula mo kila. Ke sega ni o kila na ka e tiko qo, o kila na ka mai vale e sa na ya, e sa ni vuravura qo, e sa ni vuravura ya. E dua na tikina me rawa ni vukei keda kina. E dua tale na ka e bolei au tiko ena noqu mai veiwasei tiko qo vei keda, sai koya na noda sasaga meda vakatorocaketaki keda. Kemuni ragone, e rua na vugoqu rau tiko mai vale. E dua e fomu 6, e dua e fomu 3. Ko e fomu 3 vei rau, se dredre sara tiko na nona wilika na vosa vakaviti. Au qai tukuna vua, qori na challenge, sega ni nomu duadua, nodatou kece. Mo na saga mo drodro, me drodro na nomu wili vola vakaviti. Na sasaga ni veivakatorocaketaki e sega ni baleti au duadua ga. Ira na tiko i vale, da raica ni so era malumalumu tiko ena so na ka, ena veivanua eda veiqaravi kina, soqosoqo ni mataveitokani, se soqosoqo ni turaga, se soqosoqo ni marama, se soqosoqo cava eda tiko kina, se loma ni noda vuvale sara mada ga, era tiko kina e so era malumalumu ena dua na ka. Au kerei keda meda vakatorocaketaki ira. E tolu na vugoqu ratou tagane, dua vei ratou sa tiko mai Niusiladi. Era savasava, era vakavulici mera vavavi, era vakavulici mera vakasaqa. Na noda vakadewataka na noda lotu, noda vakabauta ena veimatailalai ni ka eda qarava ena veisiga ena loma ni noda vuvale, ena loma ni noda itikotiko. Kau bolei keda tiko kina na veiwekani loma ni lotu ena siga nikua. Kerekere. Kakua ni sogota vua e dua e dodonu me dolavi vei koya na katuba ni kilai. Me kila e dua na ka, kakua ni sogota vei koya. Dolava. Kevaka o sega ni taleitaka, vaqara e dua na sala me tadola rawa kina, me tadola kina vua na turaga, marama se gone. Baleta na Kalou e sega ni sogota vei iko e dua na ka. Au veibolei tiko nikua, ka kena mai, kena itinitini tiko, au kerea mo lomana na nomu turaga. Mo lomana sara ga vakavinaka. Me kakua ni vakavosa wale ga. O yau, na noqu standard meu sa kaya toka, au sa vakaraitaka tiko mai. Kevaka o via muri au, Sainimili, dolata nomu kauveilatai ka muri au. Kua ni muria na lomamu. E a na ka e bolei au tiko ena loma ni macawa, ena loma ni veigauna ni noqu bula. Meu rogoca na domona ka cakava na ka e vinakata na Kalou na Yalo Tabu ko e tiko e loma vei au meu cakava. Kemuni saka na veiwekani lomani. E levu na ka au vinakata meu talanoataka, sa lailai ga. Ia na bolebole levu e tiko ena lomaqu meu vakaraitaka, vakadewataki Jisu. Soli Jisu mera kila na lewe vuqa, mera kila tale ga na vinaka ni tuku vata kei, na vinaka ni lako vata kei Jisu. Sega wale ga ni vakavosa se wili Vola Tabu se cava, vakadewataka sara na kena ivakavakadewataki e ra sara. Kevaka e sega ni kila na gone na vakasaqara na tavioka, vakavulici koya me vakasaqara na tavioka. Ya na lotu dina. Baleta na gauna e qase mai kina, sa na kila o koya na vakasaqa tavioka. Kevaka e sega ni kila na luve me yalewa me yanitaka vakacava na nona isulu, vakavulici koya me cakava na tikina ya. Au bolei keda tiko vua na so na itavi lalai, kau vakabauta ni vakadrodroi ga mai ena noda itavi vakayalo meda cakava ena loma ni noda lotu. Sega wale ga ni masu, sega wale ga ni wili Vola Tabu, me vakadrodroi sara na veitikina tale eso ka da bula kina vakayago ena vuravura oqo, ka da rawa ni da rawata kina na bula qaqa. Meu tinia ena yakavi edaidai, o koya sa via muria, na Turaga o Jisu Karisito, koya sa via muri au, kakua ni muria na lomana, Qai calata ga na nona kauveilatai ka muri au. Au sa nuitaka ni o na sega ni muria na lomamu, ni o na muria na loma ni Kalou. Meda sa masu. Turaga, sa mai vakadewataki e dua na itukutuku lailai sara ni noqu bula. Na ka au curuma ena dua na gauna ni noqu bula, ena nomuni solia tiko vei au meu bula ena vuravura oqo. Era vakarorogo e lewe vuqa ena yakavi edaidai, ena veigauna tale ga sa muri mai. Kau sa masu kina ena yakavi nikua, ena yaca i Jisu na kai Nasareci, ni qai vakadewataka na mana sau ni kena qaravi na itavi, me kakua ni muria na tamata na lomana vakataki koya, me muri kemuni, ka qarava me vaka na ka o ni vinakata, me kune sautu kina, me kunea tale ga kina na kalougata. Keimami sa vakavinavinaka ena nomuni bauti keimami ena yakavi edaidai. Keimami cuva ka vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, Jisu, emeni.